Цхьана дийнахь Делан Элча маьждиг чохь хилла, Ӏалайхиссалату вассалам. ТӀаккха цхьа накъост цхьа нахе ламаз дойтуш хилла. Элчан асхьаб бу, нахе ламаз дойтуш. ТӀаккха оцу меттехь Делан Элчанна гина-кх, и хьалхаваьлла церан имам вуй, и ламаз дойтуш волу, нахе ламаз дойтуш волу и имам вуй, оцо дона, иштта дона, къилба агӀонгахьара шат тухуш гина-кх цунна. Шат кхуссуш. Лаьтташ ву иза ламаз дойтуш, къилбана тӀе а вирзина. ТӀехьа лаьтташ нах бу цунна, цо хӀун до оцу хьалхаваьлла имамо? Шат кхуссу къилба агӀора. Оцу къонахчо шат кхуссуш шена гича, Делан Элчано олу, Ӏалайхиссалату вассалам, и къонах кхин ламаза хьала ма вайталаш олу. Аллаху акбар. Ойла ца белла. Оцу къонахчо шат кхуссуш шена гича, Делан Элчано олу, и къонах ламазан кхин хьала ма вайта олу. Делан Элчано, Ӏалайхиссалату вассалам, имам волчу дӀаваккха иза, цо оьзда доцу хӀума дар бахьана долуш. Ойла ца белла. Цо оьзда доцу хӀума дар бахьана долуш, имам волчу дӀаваккхий, кхин цуьнга ламаз ма дайталаш олу, хьала а ваккхий. Ойла ца белла. ЧӀогӀа хӀума ду и. ТӀаккха наха хӀун до? Наха и хьалха ца вайту ламазан. Хьала ма ваьлла олу. Хьо Делан Элчано хьала ма вайта аьлла олу. Ша аьлла, хьо аьлла. Дика ду, ша иза хоттур ду олий, хьан вогӀу, хотту цо Делан Элчане. Я РасулаллахӀ, олу, ахь иштта аьлли олу. Аьлла ша олу. Иннака, олу цо, ахь, азайталлахӀа, Далла новкъа йи ахь, ва расулахӀу, оцу Делан Элчанна новкъа йи ахь, шена новкъа йи ахь боху маьӀна ду-кх, и хӀума дарца, и шат тухарца. Олий, Далла новкъа йи ахь, шена новкъа йи ахь. Кхетий, и бохург хӀун ду аьлча, Делах чам боккхур бу ахь, шех чам боккхур бу ахь, иштта оьзда доцуш ахь хӀума дича. Цундела хьо оьзда вац, хьо кхин хьалавойтур вац олий, и стаг кхин ламазан хьалха ца вайту Делан Элчано, Ӏалайхиссалату вассалам. Ойла ца белла. Илсханан Хьажа вац, Дала къинхетам бойла цунна, цо хӀун олуш хилла хаьий, цо олуш хилла боху шен мурдашка. Оьзда доцуш аша кхоьссина долу туй дуй олу бара. Оьзда а доцуш аша кхоьссина долу туй дуй олу бара Хьажас. Бераш шекара ду шуна олу бара. Прямой смысл яц и. Оьзда доцуш аша кхоьссина долу туй, ламазехь хьо валахь, ламазехь воцуш арахь хьо валахь а, оьзда доцуш аша кхоьссина долу туй дуй олу бара Хьажас. Бераш и шекара ду шуна олу бара. И бохург ду аьлча, туйнаш тӀехь хилча, оцу стагах чам бийр бу-кх нехан буй? Нехан шех чам ма баккхалаш олу бара. Мел чӀогӀа аьлла цо и. Бераш, аьлла цо, оьзда доцуш аша кхоьссина долу туй. Кхетий ахь? ХӀун хуьлуш ду? Шекара ду шуна аьлла. Шех чам ма баккхалаш боху маьӀна ду цо.